Alhamdulillah aja pang. Buya ni mana pilat, mana tuha. Tapi alhamdulillah haja bini di rumah ni padahal umurnya anum banar. Di bawah 50. Nah, aku ni parasa 90. Bah, separuh tu lah. Tapi madakannya inya kada bosan. Nah, kadangkala malam Jumahat tu aku kada ingat. Nah. Buya, ulun napa malam ini dipakai kah, jar, han batawa urang kada bosan. Oh, jaku jangan dianggap enteng walaupun umur 88 nih. Artinya jaka ibarat taksi urang ka anu situ nah, ka Balikpapan. Kalau anak muda itu taksi Balikpapan tu kawa dua kali seminggu. Kalau nang tuha ni artinya kawa jua setengah bulan sekali. Kada tahan amblas di Gunung Rambutan, kada tahan tabalik di Gunung Katibam. Nah. Anu Buya, pian tu mana bini anum hanya. Tapi kada pang bini banyak, cuma anu kayapa pian tu. Jadi ulun ni bakuyah haja. Itu nama Tuhan tu 99. Di antaranya ada. Selanjutnya untuk MC kami persilahkan kepada tukang madihin. Jadi kita MC-nya kada bepandir tapi bemadihin. Dipersilahkan. Ilahi. Gasan pambakal kita doakan pasti, mudahan pang pambakal bini dua baisi. Dua baisi. Lalu nang talupa madihin ulun lanjutkan, pinanya satumat haja ulun nang mambawaakan. Tampulu nang tadapat kita nang tidak lupa saling mandoaakan, mudahan barataan kita disihatakan. Di lain waktu kawa pulang batamuan. Lalu nang satumat haja maimsiakan, imbah nang bamadihin, insya Allah caramah kaina didangarakan, kaina disampaikan ulih nang abuya nang ada di hadapan. Lalu nang tak lupa barataan mandoaakan gasan abuya nang pian di hadapan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan pang abuya pian sakaluargaan, pian panjang umur abuya ai sehat badan, kamana pian tulak salalu dalam lindungan. Mudahan pang pian pabila ada hajat mudahan dikabulakan, dunia wan akhirat mudahan salamatan, nyaman kita di surga lawan sidin bakumpulan. Alah bakumpulan. Jadi nang madihin sadangai nang batahan. Jadi imbah ini caramah dimainakan, lalu nang tidak lupa ulun maucapakan waktu dan tempat kepada abuya kami mempersilahkan. Insyaallah, alhamdulillah. Alhamdulillah, kita malam hari ini dihadiri oleh Tuan Guru, oleh tutuha-tutuha kampung, tokoh-tokoh banua, termasuk hadir alhamdulillah Bapak Haji Ripani, beliau Kepala Bappeda Kabupaten Tabalong. Insya Allah jauh-jauh dari Tanjung datang ke sini, alhamdulillah, beserta Pak Jainuddin, alhamdulillah datang jua sidin. Ada pambakal kita, masya Allah, alhamdulillah, semuanya mudah-mudahan yang hadir kabul hajat, insya Allah. Nah, tadi sudah dipersilahkan oleh MC kepada Abuya, jadi Abuya dipersilahkan untuk menyampaikan tausiah kepada Abuya. Salibar-libarnya, sapanjang-panjangnya, tasarah pian. Apabila handak ampih, tasarah pian aja. Kepada Abuya dipersilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafana bihabibil Mustafa, walhamdulillahilladzi syarrafana bikaramatil ulama'il atqiya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa huwa alal arsy istawa. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, khalaqallahu minhul asya. Allahumma wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil liqa. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatihil ukhra, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillaha haitsuma kunta wattabi' sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulqin hasanin." Bismillah wa billah wa minallah wa ilallah wa ala millati Rasulillah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya safwatallah. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya nurallah. Assalamu alaika ya ruhullah. Khudz biyadika allati adrikni ya sayyidi ya Rasulullah. Bapak-bapak para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, para tamu Allah, para tamu Rasulullah yang mulia dan yang dirahmati Allah. Sebagai hamba Allah yang beriman di mana pun kita berada, tidak jemu-jemunya memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah atas segala macam rahmat, nikmat, kurnia, riayah, dan kebaikannya. Di mana pada saat ini kita masih diberinya umur dan kesehatan, dan pada saat ini juga kita sama-sama meninggalkan rumah, melepaskan gawian untuk datang ke majelis ini. Mudah-mudahan kehadiran kita di saat ini di hadapan Allah yang Maha Melihat dengan sifat basarnya. Wallahu basirum bima ta'malun. Di hadapan Allah yang Maha Tahu dengan sifat ilmunya. Wallahu bikulli syai'in alim. Di hadapan Allah yang Maha Mendengar dengan sifat sama'nya. Wa kanallahu sami'an alima. Sekecil apa jua pun yang kita lakukan, baik bacaan yang kita laksanakan, termasuk juga duduk hadirnya kita, dan napas yang keluar masuk dari rongga hidung, mudah-mudahan semuanya ini bernilai ibadah. Dengan nilai ibadah inilah Allah akan membahagiakan perjalanan hidup kita di alam ukhrawi. Disadari atau tidak disadari, perjalanan hidup kita ini ada tujuh alam. Kita datang dari alam arwah, telah mutasi ke alam rahim, kemudian dimutasikan lagi ke alam dunia. Masih ada empat alam yang akan kita hadapi. Di antaranya alam barzah, mungkin ribuan tahun. Di antaranya alam mahsyar, mungkin jutaan tahun. Di antaranya alamul hisab, mungkin miliaran tahun. Baru kita sampai ke dalam alam akhirat yang kekal abadi. Mudah-mudahan sekecil apa jua pun yang kita lakukan bernilai ibadah, sehingga kita akan bahagia di alam ukhrawi nantinya. Salawat dan salam takzim senantiasa kita tujukan kepada baginda Rasul. Harapan kita tidak saja mendapat keberkahan dalam hidup ini, apa pun usaha dan gawian kita. Harapan kita agar kita mendapat syafaat setelah kita mengakhiri hidup kita dan melanjutkan perjalanan kita di alam akhirat nantinya, dan tinggal bersama beliau dalam surganya Allah untuk selama-lamanya. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, kami merasa berbahagia pada malam hari ini turut menghadiri pernikahan. Kemudian daripada itu juga, apa namanya tadi, dengan Maulud Habsyinya, nah, kemudian dengan madihinnya, kaganangan masa yang lewat, masa lagi muda. Sebab umur sudah 88, jadi cukup tua dah. Jadi masa yang muda tu mudah-mudahan. Namun masa itu sudah berlalu. Tapi harapan kita mudah-mudahan itu menjadi kenangan indah dalam perjalanan hidup, sehingga segala kekurangan kita bisa perbaiki dan kita menambah kebaikan untuk tinggal di akhirat nantinya. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, kami hanya menyampaikan apa yang tadi ayat yang disampaikan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai insan yang beriman, bertakwalah engkau kepada Allah dengan sepenuh takwa. Jangan engkau akhiri hidupmu sebelum kamu menjadi muslim yang baik. Ayat yang lain juga, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia yang paling mulia di sisi Allah bukan karena keturunannya, bukan karena pangkatnya, bukan karena hajinya, bukan karena sugihnya, tapi adalah karena takwanya. Mudah-mudahan kita bisa menjadikan diri kita menjadi hamba yang takwa. Memang takwa ini sulit dicari dan kadada urang bajual. Jaka ada ulun panduhuna manukar dah. Menurut Sukran Makmun, ulama dari Madura, takwa itu hurufnya empat. Ta, kaf, waw, ya. Menurut Zainuddin MZ, sajuta umat, juga takwa itu hurufnya empat. Ta, kaf, waw, ya. Menurut Buya Haji Abdul Hamid nang di Amuntai itu jua sama ai pada ampat. Ta, kaf, waw, ya. Cuma maknanya itu kada pernah Zainuddin MZ maungkaiakan. Sukran Makmun kada pernah. Nah, cuma ini Buya Haji Hamid ini belajar membukaakan apa maksud takwa. Ta itu adalah tawaduk. Urang tawaduk itu kada merasa memiliki, kada merasa kuasa, walaupun dia kekuasaan ada. Kada merasa mulia, walaupun dia dimuliakan. Kada merasa sempurna. Nah, itu urang takwa. Mudah-mudahan kita bisa dalam hidup ini. Kenapa? Sebab karena kita ini kada memiliki apa-apa. Kita datang ke dunia ini tidak memiliki apa-apa. Semuanya ini adalah kurnia Tuhan. Tuhan mengatakan, "Laula ya Muhammad ma khalaqtu dunya wa ma fiha." Seandainya kada Nabi Muhammad, tidak ada dunia dan isinya, kita pun kada ada. Jadi dalam kesimpulannya, setelah Tuhan menjadikan dunia ini dari Nur Muhammad kejadiannya, malaikatnya, kita kada belum. Nah, alhamdulillah. Jadi disimpulakan haja, kejadian kita ini dari Nur Muhammad, batang tubuh kita, walaupun diproses dalam rahim, dari Tubaniah, Tabuniah, Uriah, dan Camariah. Tapi sudah disimpulakan dari Nur Muhammad asalnya. Ruh kita pun juga dari Nur Muhammad. Mudah-mudahan kita senantiasa jangan lupa nang ampun ruhnya, nang ampun nurnya. Nah, oleh sebab itu banyaki bersalawat. Nabi menganjurkan, "Aksirus salata alayya." Banyak-banyaklah engkau bersalawat. "Fa inna salatakum alayya maghfirah." Karena salawat itu menggugurkan dosa dan kesalahan bagaikan daun kayu karing dihantam angin ribut. Jadi oleh sebab itu mudah-mudahan kita ini meningkatkan kecintaan kita kepada Allah dan Rasul. Kita pacang bulikan, dada nang dibawa, nang kaya kada dibawa, nang miskin berapa lagi, nang bapangkat kada dibawa, nang haji pun juga, nang alim pun juga kada membawa kitab. Yang dibawa hanya adalah iman dan amal saleh. Oleh sebab itu, karena pacang bulikan, untuk mendapatkan rahmat Allah banyak-banyak berzikir. Fazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Untuk banyak-banyak mendapat syafaat, banyak-banyak bersalawat. Watlubu li darajah wal wasilah, fa inna wasilati inda rabbi syafaatun lakum. Untuk mendapatkan keampunan, banyaki istighfar. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang tawaduk. Orang tawaduk tu orang yang istiqamah di dalam amal ibadah. Jadi mereka ini istiqamah, katagihan dengan zikir, katagihan dengan ibadah, katagihan lawan salawat. Itu adalah orang yang takwa. Kita ni jarang ada katagihan kaya itu. Nah, katagihan handak harta, apalagi mun banyak harta, katagihan handak babini banyak. Macam-macam ai katagihan. Jadi orang istiqamah tu katagihan dengan zikir, katagihan dengan salawat, katagihan dengan ibadah. Nah, untuk itulah dalam kesempatan yang singkat ini, karena batang tubuh kita ini semakin banyak salawat, semakin orang tu mulia. Arwah Guru Sekumpul tadi salawat kada babatas. Pernah Guru Sekumpul manakuni Guru Danau, "Eh, Haji Asmuni, ikam berapa basalawat lawan Rasulullah?" Kada sanggup Haji Asmuni, Guru Danau manjawab, "Aku," jar Guru Sekumpul, "bersalawat lawan Rasulullah tu tidak ada batasnya. Paling kurang itu salaksa sahari." Banyak-banyak basalawat. Salawat beliau sallallahu ala Muhammad handap haja. Ada salawatku Allahumma salli ala Muhammad. Nah, jadi digabung aja dua tu nah. Allahumma shalli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ada urang batakun, "Buya, kanapa pian kada basaidina?" Jaku Guru Sekumpul gin kada basaidina. Ya, mun handak takunakan ja lawan Guru Sekumpul, kanapa kada saidina? Nah, pian pang kayapa jar? Urang basaidina itu melalui ajudan. Urang kada basaidina tu langsung badapat. Itu artinya pahamannya. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Jadi semakin banyak salawat jar guru, apa, Guru Sekumpul, urang banyak salawat tu awet muda. Makanya gambar beliau tu sampai wahini walaupun sudah 18 haul, tetap kelihatannya awet muda. Itu menurut beliau. Tapi menurut aku urang banyak salawat tu urang kada bosan. Nah, alhamdulillah aja pang. Buya ni mana pilat, mana tuha. Tapi alhamdulillah haji bini di rumah ni padahal umurnya anum banar. Di bawah 50. Nah, aku ni parasa 90. Bah, separuh tu lah. Tapi madakannya inya kada bosan. Nah, kadangkala malam Jumahat tu aku kada ingat. Nah. Buya, ulun napa malam ini dipakai kah jar, han batawa urang kada bosan. Mun urang bosan jangankan batawa, baparak takutan. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Tapi batakun pulang Guru Bahit, Buya jar pinanya gagah haja jar. Umur jar berapa tadi? 88. Tapi kelihatannya apa kira-kira? Jaku banyaki salawat. Ujar nang Guru Bahit, kada mungkin salawat Buya. Pian tu pina sigar haja, apa kira-kira? Kebetulan waktu itu bapandir lawan, batatai lawan Wakil Gubernur Pak Muhyiddin. Jar Pak Muhyiddin, kira-kira pian tu bini pian berapa umur tadi? Di bawah 50. Kaya apa pian? Oh, jaku, ujar nang awah tuan guru, apa, Haji Bijuri bahari kan bini hidin anu, halus lah. Bapandir lawan nang kadi di Amuntai, Kadi Haji Hasan. Ujar Kadi Haji Hasan, kaya apa urang nang bini anum tu? Oh, jar nang awah tuan guru Haji Bijuri, itu gampang haja, asal bagamat tabuat. Aja. Ha, itu sidin ampun bahasa. Ini kada tahu lagi arwah Tuan Guru Haji Bijuri dan di Tanjung lu udah tahu. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Jadi banyaki bersalawat tadi, insya Allah mudah-mudahan. Lain pada itu ada jua kakawanan ni batakun. Anu Buya, pian tu mana bini anum hanya. Tapi kada pang bini banyak, cuma anu kaya apa pian tu. Jadi ulun ni bakuyah haja, maka ni tuan guru. Ulun di rumah tu bilang hual aja, balain kalambu. Nah, urang kada katuju, ulun kada jua kada anu, kada mampu lagi. Kaya apa kaya pian tu ja anu. Oh, jaku gampang aja, kada usah anu. Itu nama Tuhan tu 99. Di antaranya ada Ya Hayyu Ya Qayyum. Apa artinya? Yang menghidupakan dan mencagatakan. Ya Qawi Ya Matin, yang kuat dan tahan banting. Wah. Bah mun ini anak muda mun dipakainya kasihan banar. Cuma jangan banyak eh. Pasan Guru Sekumpul jangan banyak. Nah, banyak lo kok kada mampu bini sampai ampat. Ah, ada seadanya pakai aja. Nah. Jadi tadi Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Qawi Ya Matin. Jadi jar nang guru, Buya, kaya apa pian tu? Oh, jaku jangan dianggap enteng walaupun umur 88 nih. Artinya jakai bataksi urang ke anu situ nah, ke Balikpapan. Kalau anak muda itu taksi Balikpapan tu kawa dua kali seminggu. Kalau nang tuha nih artinya kawa jua setengah bulan sekali. Kada tahan amblas di Gunung Rambutan, kada tahan tabalik di Gunung Katibam. Nah. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Ya. Jadi selain daripada itu katakan iman. Jadi banyak-banyaklah kita nih berzikir, mengingat Allah dan bertasbih. Selain daripada itu dalam kesempatan yang berbahagia ini, artinya supaya kita tahu bahwa Rasulullah yang kita muliakan ini, beliau itu adalah haris. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum haris. Beliau adalah pengawal, ajudan. Jadi jangan berpisah pada ajudan. Nah, oleh sebab itu karena alam semesta ini dari nurnya, kalau boleh aku mamantunakan. Apabila memandang alam semesta dilihat dengan wasilah mata kepala, Menunjukakan dari Nur Muhammad asal jadinya hati ingat lidah memuja. Apabila memandang diri dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, dari Nur Muhammad asalnya jadi hati ingat lidah memuji. Jadi kada berbatas. Nur Muhammad sumber kejadian. Ruh Muhammad sumber kehidupan. Ruh dan badan kita ini Allah majharkan supaya kita jangan lupa siang dan malam. Jadi banyak kita salawat. Aku beliki pantun nih. Nur Muhammad sumber kejadian. Ruh Muhammad sumber kehidupan. Ruh dan badan kita ini Allah majharkan supaya kita jangan lupa siang dan malam. Kata-kata majhar itu orang belajar daun napis, hikam, nang tahu di majhar mun inggan sifat 20 aja belum ngerti di majhar. Mungkin anak muda nak betakun kayapa majhar. Nah, aku gambarakan kepada anak muda. Anak muda sedang bercinta. Sama padanya berhubungan, orang lain kada tahu. Kalau inya lalu di hadapan rumah bibiniannya tu, tangan dua buting masuk ke muntung. Bingung orang. Ampun rumah aja bingung. Ujar nang bini, "Bapamu di mana?" Bunyi kaut, bunyi ari sanja nih. Ini ada urang mati beranak sapa? Ujar nang laki, "Kada mati beranak, manya ai nani, mun kaya ini bunyi kaut nang ini, bunyi sot tadi, itu ada urang mati teranjah sepeda motor." Kedua-duanya luput. Nang tahu di majhar sot tadi, nang dianjung. Apa maknanya nang sot tadi? Jaka bahasa kita, kanda sedang menunggu. Nang dianjung tadi, 5 menit lagi ka ai kita pacang bertemu. Wah. Itu arti majhar. Ha, jadi nang tahunya lain pada urang Bekasi. Urang nang apa tahu majhar itu urang empat mata aja. Artinya, sarahasia, urang lain kada tahu. Empat mata. Demikian pula seorang hamba dengan Allah. Itu empat mata aja. Dua mata hamba, dua mata Allah Ta'ala. Mata hamba, ma'rifat lawan musyahadah. Mata Allah Ta'ala, mukasyafah lawan mahabbah. Insya Allah bertemu. Tidak terpisah selamanya. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Nah, tadi itu arti majhar. Sekarang tadi kupaling pulang pantun. Sumber kejadian Nur Muhammad. Sumber kehidupan Ruh Muhammad. Ruh dan badan kita ini dalil dan alamat di alam hakikat tampat berdapat. Ini dalil. Alamatnya iya, dalilnya iya. Jadi jangan hanya bersalawat itu-itu aja. Biarkan bersuara tetap bagi orang yang arif itu selamanya, ke mana pun dia memandang. Oleh sebab itu, mun bagi ulun, nah, ulun pernah mangantunakan sarik bubuhan para ulama, ya marah sarik urang kada apa-apanya. Ujar ulun, tiada sedetik pun tanpa namamu ya Muhammad. Tiada sedetik pun tanpa dirimu ya Muhammad. Kubawa dan kubawa, di mana pun aku ada dan berada, namamu wahai Nabi Muhammad dalam ingatanku, dirimu wahai Nabi Muhammad adalah cahaya tubuh dan ruhku. Mudah-mudahan sabarataan ini bisa kaya itu. Insya Allah. Jadi tadi pantun yang kedua, sumber kejadian Nur Muhammad, sumber kehidupan Ruh Muhammad, ruh dan badan kita ni dalil dan alamat di alam hakikat tampat badapat. Alam hakikat tu alam rahasia. Jadi dalilnya lengkap, alamatnya sudah. Ada urang anu lah, yang urang nang Sungai Danau batamuan di Kotabaru, nah itu rupanya handak batamuan ka Amuntai. Mancari Buya anu Kiai Hamid, kada batamuan. Rupanya kada ingat alamat. Ujar nang anu ni di mana jua? Tahu mun kada di Pandulangan, di Pamintangan. Di urang ada di situ nah. Nah, jaka di Palimbangan tu ada jua. Lalu sudah anu tu batakun, taguring di Lambung Mangkurat situ. Esok hari ada tukang bica. Nah, tukang bica, tahulah lawan Kiai Hamid. Jar urang kada tahu pang di sini banyak ai. Cuma ulun handak batakun kayapa, hampian ja pangingat hampian kayapa. Ujar sidin, aku ni alamatnya kada tahu. Cuma hujungnya tu Palimbangan kah, kada ingat ja tahu. Cuma jar sidin, anu, dalilnya bulang sidin kaya katakan hayam. Wah, juga Palimbangan. Nah, itu dalil. Ada nani kita ni sudah dalil. Batang tubuh kita ni dalil. Nah. Tapi kada jua paham alih. Taakui masih. Kita kada bisi kudrat. Kudrat, iradat, ilmu, hayat sama. Ini makanya dibasuh urang baudu. Jadi hidup ni lamun handak selalu kita tu jangan pagat udu. Insya Allah. Apa nang dibasuh baudu? Muha. Ada basarnya, ada hayatnya, ada kalamnya. Basuh di sini ada ilmunya, basuh sini ada samaknya, basuh sini ada kudratnya, basuh sini ada iradatnya. Bersihkan hari-hari. Sifat nang tujuh tu bukan milik kita. Itu ngitu urang ampunnya, git Allah Taala. Kita kada bisa apa-apa. Makanya itu bangun guring, handak guring dengan membaca Bismikallahumma ahya wa amut. Dengan Allah kita ada dimiliki apa-apa. Nah, jadi ini tabari daripada haula dan quwwah. Hadirin wal hadirat yang berbahagia. Selanjutnya, dunia akhirat kepunyaan Tuhan, kepada Nabi Muhammad Allah serahkan. Siapa hendak nyaman ruh dan badan, Nabi Muhammad jadi ikutan. Jangan mengikut nang lain lagi. Artinya, apa nang disampaikan oleh beliau diikuti. Ya tadi ibadahnya, ya zakatnya semuanya habis, akhlak budi pekertinya. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Yang kedua, dunia akhirat kepunyaan Tuhan, kepada Nabi Muhammad Allah serahkan. Siapa hendak nyaman ruh dan badan, Nabi Muhammad jadi tauladan. Nang sabuting jadi ikutan, sabuting jadi tauladan. Apa nang ditauladani? Rasulullah itu. Akhlak budi pekerti, karena Rasulullah tu ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Sebaik-baik akhlak budi pekerti dan bentuk. Nah, ada anam akhlak Rasulullah tu. Dalam nang anam tu sabuting gin untung kawa. Mudah-mudahan, apalagi keenamnya. Di antaranya, Rasulullah kada pernah sangkal. Kita ni sangkal. Pahumaan kada baik sangkal. Bajualan kada payuan sangkal. Panjabat kada naik pangkat sangkal. Tuan guru kada diundang urang sangkal. Rasulullah tidak. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Diri Rasulullah tu jadi tauladan siapapun yang hendak bertemu kepada Allah dan kebahagiaan di akhirat. Jadi sifat Rasulullah tu di antaranya anam. Sabuting gin nyaman kawa syukur dah. Nah, kita ni sangkal aja. Maka bila sangkal ni begenal. Contohnya anak muda. Nah, pacar diambil urang, tadahulu urang. Inya baduit. Handak pulang inya, jualnya asa sapida motor MX tu. Nah, jujuran 30, nambah sadikit ja lagi. Baik sudah balarangan, bibiniannya ni karena banyak pang nang mamacari, ujar bibiniannya, maafi ai ka ai nang kada balarangan ni nah. Maaf. Acara kita malam ini. Nah, jadi imbah ini kita tutup dengan doa, habis doa basusurung pamadihin ai. Basusurung makan ai, imbah ni makan ai. Jangan bulik mun kada makan. Nah, itu tak mudahan kawa dapat barataan kaya itu nah. Nah, mudah-mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing lakas ampih, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah pengajian dilanjutkan malam Kamis nang akan datang pulang. Seperti biasa pembacaan kitab Irsyadul Anam yang dikarang oleh Al Habib Utsman Betawi. Insyaallah malam Kamis depan pengajian lagi. Terima kasih kehadiran pian-pian barataan. Terima kasih, minta rela atas segala kekurangan dan kekhilafan. Bil khusus ruangan kami ini sedikit agak panas. Minta rela karena belum kawa manukar AC nang kaya lamari. Ya, munnya kawa kaya lamari kena, insya Allah, insya Allah tadingin haja tuh suasananya. Kada apa-apa suasana panas, yang penting hati dingin. Kada sangkal, kada jengkel, kawa maamalakan. Mudahan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Selanjutnya doa kembali ke Abuya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma taqabbal a'malana wa niyatana wa taqabbal ma fa'alna. Allahumma ya muhawwilal hal, hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana. Wahfazna wahfaz ma'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum. Taqabbal ya karim. Sambil basusurung, sambil bamadihin. Dipersilahkan kepada pamadihinan. Anunya gamati sedikit, tarbangnya supaya madihinnya lebih nyaring. Itu. Dipersilahkan. Sambil disurungi. Sayyidina Muhammadin. Allahumma ya Rabbi. Salli wa sallim alaihi. Ilahi, ya Ilahi Rabbi. Ya Rasul, ya Rasul Allah, Ilahi Rabbi, ya Rasul Allah. Assalamualaikum, kami mengucap salam. Waalaikumsalam, kami beri jawaban. Jadi sakali lagi ulun nang bamadihinan, nang pertama-tama ulun maucapakan, ulun tak lupa ini membawaakan satumat bamadihin sambil nang basurungan. Pabilanya kaina tuntung nang basurungan, yunai dipadahi kawan supaya madihin sadang jua batahan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan kapada ibu-ibu pian sabarataan nang ada di sini, kita nang takumpulan. Lalu nang tak lupa ulun maucapakan nang mana di balakang, harap pian basabar karana mungkin lawas pian nang dapat surungan. Istilah kata caramah didangarakan, pabila di balakang kada nang mandapatkan itu nasi surungan, jangan basasangkalan. Istilah pang kata sudah didangarakan, cuman pang guru ai, jangan sampai nasinya kada sawat pamadihinan. Karena pang ulun bujur ai tu pang sudah tadi mandangarakan. Jangan pang ujar kita basasangkalan, kaina banyak panyakit kita marasaakan. Jadi ngini doa ulun nang panutupan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan sabarataan kita nang panjang umur, mudahan salalu sehat. Sehatnya kita, sehat nang walafiat. Mudahan sehat kita ini di jalan taat. Mudahan sehat kita iman ditambah kuat. Mudahan pang rajaki berataan meningkat. Segala usaha mudahan tu beberkat. Mudahan berataan kita nang kabul hajat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berkat salawat mudahan berataan kaina dapat syafaat dari lah baginda yaitu Nabi Muhammad. Mudahan berataan kita ni selamat mulai dunia ini sampai kaina ka akhirat. Lalu terakhir ulun maucapakan salah nang lawan hilap di dalam pemadihinan. Labih atau kurang gurulah minta maaf ulun maucapakan. Kalau pang ada kaina jarum nang patah, jangan disimpan ujar nang di dalam pati. Kalau pang ada kata-kata nang salah ulun nang minta maaf, minta rela malam ini. Kalau pang ada kaina sumur di ladang, bulik atau kaina kita nang manumpang mandi. Kalau pang kita kaina beumur panjang, mudahan di lain waktu kawa betamuan lagi. Lalu terakhir ulun maucap